wrze wesna, a wrze krasna i stryk woda kaple. До гори летить. Видиш? Видиш, Не зроблю. Сарна Це так прийшло. перелетіла перед автом. Корова і Ну, от серна. летить, видиш? Летить. Masz jej? Файна. Мамі, їмові. Fajna. І хамеш, то? To ty nagrywaj dorogu sпереду, a ja zozadu. Ось це вам така дорога. Щоб видно, може порядки свої хали. Ну, бажай перед, бо Już pomału. Na plecu młody, ładno plecą mijał, że na woła jała, a mi się śmijał. Deperlecia rozskakała, deperze mi krajte, czorne buty potraskała, czerwony mi dajte, czorne buty do roboty, czerwony do tańcu. Mam ja walczyć, gridu walczyć, to i chleb potracił. Szyła sy, czepczyki, wyszywała sy, zelenym, czerwonym, piłkara są. Deperlecia rozskakała, deperze mi krajte, czorne buty popraskała, czerwony mi dajte, czorne buty do roboty, czerwony do tańcu. Czorny ze mną nie tańcujesz, waleczny i hańcu. Człowiek też idzie, normalnie. Zdechli byś jak usali, a tak ich zneczula, tak. Ich zneczula, to on się uspokojają. Cud na takim haju. Tak, no, tak, na marihuanie. No, widzisz, jak oni się chodzą, jak nosza wszystko. To uli motwór. To zaraz. Ale musi ich se pokuryty, bez dymu się do pszczół nie idzie. Bo jak się zdenerwują, to lem trafnikaty. No. A pożarli was koleś się pszczoły? Pożerli, co by nie. Ale tak, że ste wcikali? No raczej do baraku trzeba było dym jak bez dymu. Widzisz, o, jedna nosi miód, druga nosi pyłok na nogach, takie, widzisz, takie żółte na nogach. I mi? O, tak od razu przychodzi. Paweł Ramok, włosy sitku tam z taku. Jest kapeluch sam tu, sztony jest sitku. Bo może się był droite, to będziemy puszczać jeszcze więcej jak tam będzie. Jak вони себе беруть ріку, нова ріка є, так? Часом Так. і вилетять зі Так. старого улея. І гладають новий улей, так? Tak, matka, jak duże już jest wóle, nie mają się tam istyty, no to oni chowają się jedną nową matkę. No i swoja stara matka zabiera swoją grupę i sobie jedzie. O, się ulie, Czemu się tak wkryłaś? na zimę się wkrywać, żeby jak najcieplejsze mali. Oni mają maty tepło, bo oni jak się mnożą, to muszą maty z 40 stopni tepła. Czekaj, ja sobie wezmę tam te narzędzia jeszcze drugie. Jak w zimie studeno, czy te persjary jeszcze się mnożą, no to czym te pliższe, to tym mają maty lepsze. Oni tak jak prykitują, że musisz urwać to o takie dołotko, żeby maty, żeby podważyty. No i tu już one się robią te już jak ich za duże tu jest, to musi im założyć piętro, żeby robili. Tutaj takie poza toho to już będą młode pszczoły.
позаскрепляне і хробачки, що ще вилігають. Ага. To будуть ще вилігати. Тут десь буде і матка купувана з номером. Ona ma numer? Так. A czym jej piszą taki numer? Приклеяють їх. Номерок на плечах. No i to wszystko tak chyba zapeczatowane, to jest już młode pszczoły. One się będą już do tygodnia wygryzty, co już się wylachną. A to tydzień, tak? Się tak... 24 dni ciwe, od małego jajeczka. Co młodych pszczół będzie? No. A wy się tak nie boicie bez rukawyczek? No nie boją się, nie boją. Того диму. Так. От того диму тут так Od dymu tak, no ale jak one są spokojne, jak one robią, one tepер nie kusają. Tak, ale jak ich nie pozłostyti, nie przytyskaty, nie dusyty, o. Смотрю za matką, ale ona ma niebieski numerok ma tej. Смотримо. I kilka takich ramok wchodzi do uleja? No to jak i ulei, do того akurat 10 dolinu, 10 na верх chodzi. А отказ знаєте, що тут встечене таке. Że Що to? ще встекли. Normalnie будуть ходити ostro, jak nie znam, zaraz. A tepер się widać, one spokojni, one się zachowują, one się robią, one jak mówić pożyto w pole, one się robią, o tu już się denerwuje, tak, o widzisz, o tutaj już się denerwuje, złosty. A jak jedna się denerwuje, się złosty, Jak to jedną zadusyć, to potem już taki zapach wydają i że już, następny znają, już tak? następny znają, że to. Bo już tu szybkie młode pszczoły, one do tygodnia jak się wygryzą, to już musimy im założyć te piętro do chory, żeby piszli do chory nosити, bo już будуть się rychtować do riki. A do riki na razie nam nie trzeba, ale żeby nosili miód. No najdę z numerką, ale będzie też nie. Znajdziemy więcej. No a tu takie żółte to one się naniesie sam pyłok, który chowają, młode pszczoły wychowują. To żółte w komórkach. Tak. I bez pyłku nie może być. To się zostało, ale ona pije pomiędzy pszczoły, to czasem A nie. jakie ciłkom zaliplane takie, to są to te młode, tak? To są młode. Dobry. A miód inaksze zaliplają. Мед так рівно рамком. Ja to pokażę потім. Tu не мають меду в тих? Тупо в тих перших Tu рамках. mało mają. Зараз денервуєш. Gdzie się matka schowała, bo ona chodzi po mydlenych kurdach. I ma zauważyć, bo jakby numerka to ciężko, jak ma numerok to... Ale czasem przejdzie. Tu są to te wielkie, to trudniej. Że oni lemidziad miódni. Вони ж не роблять. No niby chodzi, że ogrywają czerwcisz. No jak młoda matka, no to musi zapłodnyty. I że to inne tej matki, nie? No ona na pewno jest, bo tylko przy czerwiu jest, ale desy się nam Сховала. Сховала десь. schowała. Jak jej nie możemy znaleźć, to nie jest to. Nie, już zatkamy zaraz ten perowozu do końca. A to takie kulki, aż wielkie, to są To są toty? trutni, w tych większych to są Samci. samci w tych komórkach takich. A takie riwne, jak jest czerw, ma być, żeby zdrowe pszczoły były, to ma być wszystko tak riwne zapeczatowane. Nie może być tu dziurka, tam dziurka, to one są zdrowe. Wszystkie, bo wszystkie nie chorowo, dziurkowane. A jakby byli od siebie daleko, to znaczy, że to jest nie tak? Szosy jest nie tak już w ulach, albo chworiją, albo szosy nie tak jest. Tu купу пштів в тому. No jest kupuj, czerwy kupuj. A to są pszczoły miejscowe, czy to od kalsy przyłożyli jakieś uriku? Tu są akurat kupowana matka. Aha. To mamy swoje, ale tak to kupujemy, czy zmieniamy, żeby pozmieniać te gatunek. I macie na przykład takie swoje faworyty ulei, że z nich jest все На najlepsze łydce medu. medu, czy... To ciężko. W jednym roku może być w tym najwięcej, w drugim może być na drugi rok najwięcej. Jak dasz to, albo się matka przystarije już, albo co. Że mało, jak stara matka, bo matka 4-5 roków najlepsza jest. Do 4 roków.
A jak już 5-6 rokів czasem jeszcze chowa, no to ona już mało się mnoża. No tu jej, nie wiem, no gdzie się piszła. No daj się siedzieć. No, gdzie się siedzi. Do tych ramek tak do 10 wchodzi. No to 10, no czym więcej, tym lepsze, no ale tak 10 przeważnie robimy taki uli kwadratowy. A teper sezon je dobry na med? No na razie W jest, sensie na no teraz się zaczyna, to jeszcze nam ciężko powiedzieć, czy będzie dobry, czy niedobry. Bo to też zależy to od okresu wegetacyjnego na pewno. Tak, i pochody. W łowiłce będzie późniejsze, Tak, jak heł, bo heł jest bliższy, nie? a Paweł kratku tu. Nie mam kratki. Tam są kratki. Tam masz na ulu, czy to insza? No i tu teraz im dajemy taką kratku, żeby, To insza, bo to ta łuska. to przyniesiemy inczów, żeby matka do hory nam nie piszła niepotrzebnie. To перед переходять, а Matka się nie zmістить, tak? Matka nie musi z dołu siedzieć. Aha. Bo jak się pracuje na tym, ramki wybieramy z miodą, no tylko z hory, a z dołu dopiero na осінь. Ty masz tam donosити, що тут там треба, а не że nie je toho, nie je toho. nie? To znasz, co ty masz. Poduj tu po nich. I to ty nakładki to się kupuje, czy same robicie? To się kupuje. Bo to musi fabryka zrobić, wymirowo. Tutaj ich chce poduty tak, żeby ich nie duszyty niepotrzebni, bo jak czym ich chce zaduszyć, to tym ich męcze będzie. Strata w medzi. Bo jedna pszczoła wychowuje 3-4 młody. Kormy. Aha. Tak, no bo oni sami od jajeczka nie wyrosną. Tu nie mamy kurz wymirowych, to trzeba poszczukувати. Dobra, dawaj piętro. No i matka bez dzірки nie перейде, a pszczoły się перейdą. No to już znamy. Że No. z Wercha się zbierat med pierwsza, Tak. tak? No, Dopiero na осінь. Tak, tak. Dobra, Aż to na składaj осінь. ramkę. No i teraz im piętro damy, a tam dolinu one się furt będą mnożyć całe lito. A jak już będzie bardzo duże, no to czasem już się tak namnoża, że muszą się wyroić. No a jak dobry rig, no to jak dobry mają szło nosyty, to 2 tygodnie i tu werch zalany. Jak było bardzo dobry tamtego roku. No a jak mało, to mało, no to różnie. Musimy widzieć, jaka pogoda będzie, jakie kwitki. A co tu najłatwiej zbierają? No to z jary teraz nazbierają po łukach kwitki. Mniszek. Potem mniszek, potem łuki zaczną kwitnity, teraz kwitną dykie czereśnie, o tu za nami jest harda czereśnia, sliwki, tu wszystko kwitne, no to oni berą wszystko, schodzi jakieś kwitki. Dobra. To? Da się nie? No i spać zbierają. W jakim okresie No to spać może wystąpić aż tak koło 1 czerwca, może późniejsze, to zależy jak będzie choriaczo na dworze. A wy wozycie swoi ulei desy? Nie. My nie wywozymy swojej uli, bo my mamy tu dobry. Raz, że mamy tu normalni, a po drugie nie mamy czasu jeździć z nimi. Dawaj, Duże wykrywaj. roboty. Tak. Wiem. Ale my tu mamy na miejsce, jak dobry rig, jak tam tego roku, to nie trzeba nam wywozić, bo wiecie, tam na miejsce przywezą, jak nie znamy deszcz to bude, nie? Tak. Które ma te specjalne przyczepy do No. tego. Daj jeszcze turiandu taką. A tu ja ich powinno przykrywać. Tak? No dobra. Przykrywać, żeby my mieli ciepło. Ale To taka blacha jak się nagrije, to A bardzo blacha dobrze. tak nie, no to. Ale to im trzeba takło. To będzie męższe No potrzebuje. ale my tam Jedzenia dla siebie. dajemy otoplenia, żeby ono z daszku nie pchało do linu tepło, bo tam jest dykta i łachy, że on nie będzie im choriacze. Ale będzie dobra izolacja. Ale będzie izolacja dobra, tak, bo izolacja to. I teraz oni zimowali na jednym tym, teraz musimy każdy perejty im piętra dać. No tu są na zimu musi nie bardzo być otepleni, no to tak różnie łachił napchamy im, żeby, bo można i styropian, ale to wiecie, problemy, nie? Tu jest czwarty wyższy, to może... Tak. A tu na razie porożnie, to było. To puste umie. Jest. I teraz zaraz musimy się dostać do nich tu i oni tak jak przyspawają, tak jak przykleją to. O, i też to ich tu jest i już musimy im piętro dawać. A tak się ich streple wse. I teraz, dobra, szukaj i dawaj kratkę. Tam kratka założona. A ich poduty, widzicie, one się chowają zaraz. Tak. A tak jakby bez dymu otworzył, to z nima nie da rady. A czym to się kadyć?
Szeroka, daj to tu. To my kademy akurat z werby takie próchno. To говорят, że ono jest zdrawe, bo to werba, jeszcze tu plastikowe. Jest zdrawe i widocznie dobry im toho. Że nieraz to tu warozu говорят, że niszczy. Aha. Tak, A warozo to tak chłorata taka, tak? Chorota to jest takie, że... Pasożyt, co czerwi. Pasożyt, że niszczy czerw. Nie presłuchaj tu musimy riandu. Że czerw niszczy. A my jak mamy werbu, to len werbą kademy. To говорят, że jest jalici można, ale lepsza werba. Taki łachidny to dym jest. Aha. Bo A tak, na warozu też formalinu dają? Czy co to takie na Wiesz co? Formalinu jeszcze dają na warozu? Na warazu kupujemy, odymlamy. My kupujemy na słakach takie, to lepsze, taki waridol. Aha. No i to jest bardzo skuteczne, bo w Polsce czujemy, że toho roku poodymlali, ramok jest, poodymlali i pszczoły pohynuli. Waroza się tak rozmnożyła, że nieskuteczny to też osy, da kotry w środki Polskie. Aha. Tabletki są takie, to apiwarol i... No a my już taką A to desy przy granicy i zdytek, czy desy dalej? kupułaty w aptekach się zamawia. Aha. No, zamówić się w aptece, no i to potem, to się daje 2 kropli albo 3 na taki pasok, zapalać, taki dym zrobić podobny jak to i ul zamykać na pół godziny i on im niszczy warozi system nerwowy, Aha. to dym. No i ona tam do 2-3 godzin, bo hynie. No i się tak dwa razy odymlam, co roku w oseny już jak się szytok miód wybere, bo to do medu się nie powinno to stosować. No i raczej pszczoły się nam tym lód, można powiedzieć, bardzo dobry. Taką nadstawkę. Tak, no. Tak my robili od dawna z dzidą, no i tak dalej robimy. No i na razie się nam wede jako tako, no, dość. Bo wasz nianio się zajmowali Tak. pszczołami, gadali z tej kolesi, że kiłko było najłatwiej uli. Najwięcej my mamy 100 szoroguli tu na tym placu. O, I to się szybko tu misyło? Wszystko się myślało, tam nad merzą jeszcze było zastawione do 30 czy 40, tu jeszcze do zadu, het do końca po to te jaleczki. No a teraz już tam tak na dyko rosną. A tu się prijaczemy, da ich trymlemy. A to wasz nianio zapoczątkowali tu hodowlu pasiku, czy... No czy tak, te- oni jeszcze jak z zachodu wernuli, to zaraz się paru, jak z wysiedlenia wernuli w 57 roku, no to zaraz się kupili paru uli. No i pomału mnożyli, to można dzieci do pszczół jak się dary. Jak nie hynu, no a jak pohynu, no to różnie jest. Ale były takie roki, na których w 80 rokach to, że było medu strasznie, że było 102 tygodnie my wybierali miód. A teraz desyneje tych roków takich dobrych jak byli dawno. A w czym przyczyna, jak dumacie? No nie znamy z czym przyczyna, klimat jakiś jest toho, no teraz co się ostatnio poprawia, co się dość dobry jest, no a jak... A jaka przyczyna to ciężko powiedzieć. Ale że za choriaczo, czy że deszczu męższe, czy jak? Czy... Najlepsze jak jest choriacze i parne. Choriaczo i parno, nie tak żeby Wilgotno. sucho bardzo było, no i to. Synek. No i żeby było lito takie, żeby na przykład nie lało 2 tygodnie, 3 tygodnie, na przykład jeden dzień, żeby polało i zas pogoda. To wtedy wszystko bujno rosnie, takie kwitki są harde, wszystko wtedy się kwitnie fajnie, no i ciepłe pszczoły się mnożą i rozwijają dobrze. No a jak ich za długo trymle, że lije, to one w litilem się mnożą, a nawet z głodu może paść, że im braknie pożywienia, bo nie nanesą. Ile tam 7 ramok wchodzi? 9. To mam 7. A odkal znate, czy trzeba cukru im dać? W lici, jak się przejdzie, tak jak czasem jest długo lije, że nie to idę się z peredu koło wylotił. I jak zauważyć, że one wymitują chrobaki, już czerw odbiły. Aha, Znaczy, że już się hołod robi. aha. Bo one najpierwsze, żeby matku choronity, to one same zostają, a już to te młode larwy wymitują, żeby ich nie kormity, żeby nie tratyty na nich Idła. energii, tak. Idła. Idła, no. A to dobry dumają. I to zaraz czasem przechodzimy w licie, jak tak długo lije, o tu wymitują truty, tu to czerw, młode chrobaczki, to znaczy już co się tam dzieje w ulu. No to się waryć zaraz po kilo cukru i im dołoży. No, oni jeszcze fajnie już tu pracują, no i już muszę ich puszczać do góry, no bo raz, że nie będą mać co nosity, a tam siady się zarobleno. No a drugie już musimy rachować, żeby nam dać co przynesli medu, nie? No. Jak będziemy ich tu trzymać, to dena nesą. To już się jedna pszczoła do rąk. No, one się pchają zaraz jak tak to.
to nie буде, то tutaj на іншу принеси. А повело вам ще десь так знімати ріку до Улея Так. Dyko? на дико? Чи не виставляти так? Ні, ну то часом było się trafiało, że przyszła sama do Uleja. Ulej byli poroźni, a potem androidy na pszczoły z nią litają. Bez ramkami, no. A z dereła наприклад A z derewa, no często, no to czemu by nie chodzą, bo tu mam lipkę sпереду, choć коли wyjdą w niedzielu, tam się piszą do cerkwi, po cerkwi wyjdą, tu na jednym derewie siedzi, na drugim derewie siedzi. To tak gdy wtecze czasem, no. To kratok nie jest. Budki są kratki, tu jest kratka. Tu jest but kratok wesel. Tamtego roku już 15 dym zimał rok. О, No, no to cisz. Ale jak wtekła, tak to wtekła, no bo my furt nie siedzimy to. O, zaraz trzeba ich pokuryty i oni zaraz idą się. ще ховаю No. до середини. No i wiesz, one się tak furt brzęczat fajnie. A jak tycho jest, że nie brzęczat, to znaczy miód nie noszat. Zaraz poznat po nich. No, starczy to. Teraz ja... А що, наприклад, справляє, що сте занепокоєні? Наприклад, по чим познати, що щось недоброго się dzieje w Uleju? No to jak smotrzymy, czy nie chworują, czy czerwco zdrowy jest. A po czym to widno? No to już jak będzie tak wariło, tam pomiędzy to zapeczatowany, będzie jedna dziurka otworena, druga otworena, bo tam tak albo zagnieje, albo coś się tam nie żyła pszczoła, no to znaczy, że to już teraz smotrzycie. Czego to się dzieje? Albo taka chorota jest, albo... I nieraz jak wiemy, że chorota w ulu, to go likwidujemy, żeby nie rozmnażać tej choroby. A to jak taki ulej jest наприклад po chłoroті, to що з ним треба зробити, щоб його Вичистити здезінфікувати? Można go wypalić lampą taką gazową, wyczyścić, wymyty dobry, no to To ramki. twoi niania kupili taką Tak, lampę. no. A ramki choć koli to i nawet i palimy. Spality, a nowe robimy, żeby się nie rozmnażało. No bo jak się rozmnoży do jednego, bo oni potem piją do tych ramok wyberaty, to miód, co do tej liszyli, co propali, co zhynuli. I zaraz unoszą po druhych hulach. No Paweł, tak nam odciwko. No ładuj krótko. Może. No ładuj prudko. Ile wam dasz? 9. Bo te aż tak nie atakują, a jakby w oseny tak nakłał ramok na ul, to one załatają drabułaty. Pożytku. Jeszcze do drzwi? O, to te ramki to są nowe. Że tamtego roku się dało taką to tu wężu jak gazeta, a one się odbudowali. A jak to jest, jak наприклад się na czas nie wybere medy, to właśnie wyjedają потім тут мед, чи як? Будуть носити на No дико. one будуть Натягнуть де можуть. будуть się натягати, a jak mi to, ale nie будуть робити, no. Будуть до ріки się рихтувати, się wyroja. Jak nie musi jak jest miód, to im wybrати. Jak chce się, żeby coś z tego było, nie? A jak im nie wyberesz, no to one будуть się siedzieć. A jak się za skoro wezmę med? Jak się za skoro med wezmę, Ми to відскисне. była druga. Але то там. І tu To masz po to- czym poznати, że med jest już w sam raz idealny? Czy to widno Powinien kolor, być czy... zapeczatowany. Aha. Powinien być zapeczatowany. Daj Dobra, łusko. dobra. Daj tak łyżkę. A jak nie, to jak noszat, i potem minimum 2-3 dni jest dojdziu, że nie noszat. To wtedy oni cicho pereroblać. O, to już co natiahli, to oni już nie mali co tam robić, do toho to już tiahli do góry i już matka im naczerwiła na to trutni. Na ich tych trutni bardzo dużo nie trzeba, to też na werchy są. Bo one raczej potrzebne, ale nie bardzo duże. Bo A jak to po czym poznати, że jest наприклад za duże trutnił? Czy to jakieś jest nie daje się... proporcji jakieś takie Nie, odpowiednie, no czy... to one powinny być furciły czas, czy matka zhynie, czy co to powinny być. To tu. Czekaj, to dobra, tamto nie będzie, nie będzie tamto. Oni, truteń powinien w sobie w sezonie, bo czy rika idzie, czy matka zhynie, to się wychowają matku i zaraz truteń potrzebny. Bo trudniu matku zapłodniają w locie, oni nie zapłodniają matku w uleju. Czekaj, Właśnie czułam, że nawet paru kilometrów od Uleja, podivno. No i do 15 do 20 trudne je zapłodnie.
I ona już po tym dokal żyje, to już nesze do te jajeczka zapłodneny, że się lachną pszczoły. To teraz jest okres na zbierania nektaru, a na zbierania medu to koli, w tym teper, w sensie od tego czasu. Teper one się najwięcej mnożą, no i noszą. No i tak rachujemy, że jak będzie tak pogoda fajna, no to czasem koniec maja, początek czerwca beremy pierwszy raz. Krótsze się nie da. Bo w maju jedna rodzina potrzebuje 15 kg na rozwój, że oni kormią młody. 15 kg, a pszczelarowie jak zostanie, nie? No. Bo w sezonie, w najlepszym maj, czerwiec, to matka już jak się nosi, to 4-5 jajeczok dennie nese, na dobu. No to oni muszą wszystko ich wykormić, oni miód im dają i to mleczko pszczele produkują, pyłok. Potem tam otworzymy im cię. To jest jaki? Warszawski? To są warszawskie zwykłe. No To zadu od wojścia, żeby nie stojaty. I przecież za dużo nas spredu, bo im na dorożi jest, że oni im przeszkadza jak... Полетів до вежа встане. Co? No jaki sobie taki, jak lyżka prawie. Tak w kolorach. O, i tu jest ul taki inszy, że pszczoły są inaksze ramki, a potem jak już tam mamy pełny ul, to im dajemy piętro jeszcze. Dziś im dajemy piętro. A tu ich można z boku widzieć, tu A tu ich można z boku widzieć. O, tu jest taka doszka, że się daje, żeby ich zastawić, żeby tepło im zrobić. No, a tu się robi normalnie. O. Tu pyłok żółte na nozi maje. I ta z pyłką, no. No, faktycznie. Tak. To w każdej jeszcze to tu z pyłką, ja skoro zrobię zbliżenia. Dobra, Widzisz? bo już jem straciła. Aha, Tu jest. dwie nawet. To ta żołta. Oni na nogach przynoszą to pyłok i jakoś ich potem zhartają i hołom go topczą w tych komórkach. Hołom ich wbywają podobno. Hołałam. Że hołom. Jakoś z toho, po czym toho, to tym pszczoły w ulu, to oni im to oddają i oni ich mieszają z medą, żeby się im kleił jakoś, no i tak, kwasiać jak kapustę, żeby się nie psuł. Nie? Kłasyć jak kapusta. A tu już same chrobaczki są młode. No. No, same młode, że oni ich kormią do takich jajeczek, bo takie jajeczko się nosi tak z 2 mm takiego, a tu sam chrobaczok już. No czerw, no to chrobaki. Się nazywa czerwa, to jest chrobak. To jakie ma te typy uleju? To jest warszawski? Warszawski zwykły, warszawski poszerzony, tamty, żeśmy smotrili, to słowacki. Aha. No to tamty dobry, lepsze się tak robić. No tych chcisz dobry, od dawna jsme robili, no ale tam może lepsze. No, tu już zazo. Widzisz, czerw ma być tak, jak może być miód pomierzonych, a nie może być komórka chorego czerwiu. Ten wszystkie zapeczatowane riłnicko jak gazeta. Tak, to wtedy pszczoły zdrowe są. Tak. I potem poznajemy, że pszczoła zdrowa, bo jak dasz to, no to już smotrzymy, zwracamy uwagę, co się dzieje i to nawet likwidujemy, żeby nie rozmnożył choroby. No, a tu lemo pyłok i wszystko kras czerw zabudowany jak nie znam. I oni to już zasklepieni, to do 2 tygodni już się wychryza. A czemu na przykład tu miściami jest tak jasne, a miściami jest tak bardzo temno? To ma jakieś znaczenie, czy to lepiej? To ma znaczenie, że tu już paru razy z tej dzielki się wychryzła pszczoła. Aha. Już kiedy się pszczoła wychryza z tej komórki, to ona jakieś tu koszulku lisza i się czarna robi. temniejsze się I robi. się robi temniejsze. No i A tam, gdzie jasne, to jeszcze nie nie wyeksploatowane. wyeksploatowane, tak jak tak. Może matku założymy, tu chyba ciż kupowana jest, ale ciżo, młodych psił będzie bardzo duże. Bude. Za 2 tygodnie to ich będzie... Ile pyłków Tak. Tam widziałam, jedna hołową była. O, widzisz? No widziałam, że była tak hołową w dolinu. No to połową może wbyłaty, albo czasem miód przypompuje, albo tu pompują miód. To ty przynieśli medu, to wiesz jak pompują, jak się rusza? No, to też to są do hołową dolinu. Tak. Hołową dolinu jakby było czysta, ona tam włożyła tu do komórki hołowu, ona medu przyniosła na 100%. Oj, tu tady oверху, bo tu kus medu dają ci. To taka ramka, jak na przykład jest już do zabrania mać, to kiłko może łożyć i taka jedna ramka. Z takiego uleja na przykład. Takiego oleja, no to może ważyć 2,5 kg, 3 kg, jak jest pełna medu. No.
Ale tepер medu jest mało, bo one na razie się bardzo mnożą. Na rozwój tak. używają. No i nie możemy rachувати na razie na miódlem, jeszcze na przykład do 15 uszyła. Może pokadyty trzeba. No może, ale dobra, nic nie będzie. To jak się złe. Podmuchaj tu. Daj kapitał. Говорять, że na 1 maja nie wszystkie są młode pszczoły, bo stare zimowali, a to te stare już wyginuli do 1 maja, a wszystkie młode są. I że teraz po 1 maju one najwięcej już wzrasta syła pszczół, bo teraz jeszcze tak ratowali, stare ginuli, młode toho tak do remontu się rychtowali. Tak, żeby to, no, a teraz już będzie ich coraz więcej, no i już trzeba im dawać ramki, żeby nosili, no i robili, i mnożyli się i nosili, jak najwięcej. Może te pojsty, bo ja znam, ale może ludzie nie znają, co to jest spać, bo tak się beśleduje o miód spadzioły, taki czarny, aż to jest, ludzie nawet nie znają. No to spać jest, to jest taka, To ze sosny. jest z każdego drzewa może być, jest taka mszyca, takie muszki i one kalicza to wszystkie liścia, tak jak ściągną to sogi i przerabiają, przepuszczają to tak, że nawet nie idzie, to przepuszczają przez siebie. No i to pada z tych młodych z derew, z jalici, sosny, może być z jawora, no i pszczoły to zbierają, bo do toho tak tecze, że A to są odchody mszyc, tak? to są podobne, no ale to, Młode to tak, to jest tak, można powiedzieć, to jest, Nie, zawsze No. będę robić te antyreklamy, No. no ale taka prawda, tak No. natura robi, nie? tak. Że one liszają taką substancję. Tak, ale oni tylko того їдять, що вони не перероблять то. Ніч не, żołądok не перетравить, не перепущають, так от ціскають і то. pszczółę to berą. No i pszczoły to berą. No. Czekaj, chyba tu otworzymy jeszcze jeden, jakby się, jeśli ma, tu wnętrze jest, to tu matka jest malowana. Te ulicy jest taki niby dobry ciż, ale tamte chcieli przerobić. Z tyma korpusami. I to jest już warszawski? To też warszawski zwykły, no. No він має всередині 27 cm, a jeszcze są warszawskie takie poszerzenie, to mają 31 всередині. A one się fachowo nazywają warszawskie? Warszawskie zwykły tak nazywają, a tamte szersze to warszawskie poszerzenie. A to tak fachowo się nazywa. To od dawna, tak jak w sklepie, o, jest matka z niebieskim numerką, widzicie? O, widzisz jej? Tutaj. Ona czysta, nie daj informacji. Kropką. O, wy? Ona czysta taka większa i numerok ma. Ona ma numerok? Tak, no bo ona kupowana tam tego roku. moment. No ma numerok tam jakiś, no. I kropeczku niebieską. Ale nie jest dużo łeksze, jest jest, łekша, jest. dąższa, ale nie jakoś tak Ona jest młoda od hony, może nie bardzo wielka. Tak o jeszcze kus tak kus dłuższy z o 3-4 mm. Jak No są bardzo starszy, to jeszcze łeksze. kus większy są, no. No, to ta. To no i trzeba uważać, żeby to tu jedną matku im nie zniszczyć, bo one się wychowają zas, ale potem zas im misiac zejdzie rozwoju. O. Ona się chodzi do jej, oni uciły uldbad, jakbyśmy jej zabrali, to pszczoły za 2-3 godziny one już znają, że matki nie mają. I już się zaraz zwłaszcza dwuli ostro chodziady. Tak? To Tak. są nerwoły to. One jak tak, matki, tak, nie? a matka wydaje jakiś taki zapach, że one cały czas to poznają, że one jej mają. Że oni się bezpiecznie czują. Tak, no bezpiecznie czują. No dobra, schowajmy, żeby nie studeno się jej robiło. No i ona, matka jej sam kormla, ona sama nawet nie jest. Nie może jej kormla cały czas. Żeby nesła do lemnesa cały czas jajeczka i się rozmnażają. A to najlepsza pora na wycichania medu to jak jest ciepło, czy... Ciepło. No, bo czasem jest tak, że lije bez... No to nie będzie robiło jak studeno, bo pszczoły do ula nie puszczać, bo pokusają cię normalnie. To jak lije, to nie można już. Nie można jej do ula wcalić. To musi być jeszcze raz 15 stopni, tak? Minimum, żeby do ula się powinno jти. Nie powinno się jти do ula jak studeno. No bo pszczoły raz, że się denerwują, a drugi raz można to czerw zachłodzić. A jak zachłodzić, він загниє і лем chorota. I stratą ma pszczelar, nie zysk. A maliście tak kolesi, że trzeba było, jak było zimno, trzeba było To na osi. Wybrać Nie, no dni. to w oseny już się bere miód, jak jest chodzi studzinsze jest, ale już to wtedy czerwiu nie je, już nie zachłodzi.
Ним то навіть холодніше, то ліпше не літають, так, не кусають, не того, бо вони так już do zimy się rechtuють, ні? A видно, наприклад, że pszczoły zmieniają swoje zachowania w zależności od tego, jak pogoda się ma zmienić, jak burja na przykład Видно, na то внески отворяємо уль, видиш, вони спокійні. А як коли буря або подойде, як отворимо уль, то атакують, не раз треба заперти і втікати. Не да się rady z nimi robić. To takie toty, pogodynki Pogodynki, tak. No. zapowiadają No. pogodę. Pczelar na motori. Zozadu Wojdana. Zleciło mu z głowy, czy ściągnął? No to tu w nas fajny krajobraz taki. Można posмотреть. Wkładasz taką Tu ramkę. się wkłada No, dramki, tak? Sztyli, my na sztyli mamy, no cudy większe, toho, ale my tak mamy na sztyli. No i krutyży, i potem okran, i lety brudny. No jest bardzo duża, że wielka polechota, bo tato akurat ma tam bardzo, ale ruszył, jak się jeszcze nie, hamulca nie ma, jeszcze, że samochody zastanie, nie? Недобре mają. No tak ruczno to ciężko, to też Koniec chodź dla niego dobry, no ale... Ale ви ж теж мали таку, nie? Колись. Ale już kupu roki mamy, to tak szania nie bezą. To was niania wczyli? Wszystko No to oprypczowa? nie wczyli od młodych roków, najpierw im tak pomachał, miód sme krutili, a oni w bólach robili, potem już samym zaczął robić, od z zachodu wernuli, tu się założyli parę uliw, no i trzymali coraz więcej, no i potem byli roki, że byli bardzo dobry rok. A to tu w Żdyny to lem oni się zajmowali pczelarinią? No to byli tak jak największy, jeszcze drugi był taki Polak największy, a to ci szmer. A takie małe byli, że tam mali, 2-3 uli, 5, no to takie. To tak na swої потреби, No, tak? na swoich. To кілько сте мали років, як się zaczęli zajmować? No to my już sme krutili może i od 15 roków już sme pomachali, tak, no ale przy ulach my robili tato jeszcze pierwsze, bo nas nie pustili, że nas pokusają, że się nie damy rady, no a ja teraz Paula już puszczam od mało, bo nie kusają.